Bantwana basekhaya, molweni. Bethuna, ukuba ungomnye waba bantu bebephila ngokuhleli nje bathi why me, izinto zidilika zingabahambeli kakuhle iminyaka, bengathi fit in, ungabambi imisebenzi, udilikelwa yiyo yonke into, uthi nobuzama ubuhlobo romantically and platonic friendships ziwe ziphasalake, ungafit in anywhere. Sondela mntana sekhaya, ndithunywe kuwe. Lifikile ixesha lokubana uve uba kunjani ukuphila kwi-alignment yalento kuthiwa yi-soul contract. Lifikile ixesha lokuva ukuba kunjani ukuphila kwimpendulo zemibongo, zemiphahlo, zemithandazo yakho yeminyaka. Bethunana, ndithunywe uba mandithi kuwe, you were marked to survive beyond the system that is collapsing right now. Impawu zokuba ubone into kubana ubudalelwe into ba wena inkululeko yakho iyawufika xa kucollapsa isystem le icollapsayo siyibukele ngamehlo. Nayi impendulo. You have been asking yourself, why me? Ndenza ntoni kubani? Lifikile ixesha lokuthi ngoku, thank you for choosing me. Thank you for marking me. Lifikile lo xesha mntasekhaya. Wena ngexesha ukhalayo, ukhala uwa uvuka, usithi kanti yini ndenza ntoni kubani ndizothini apha. You are being detoxed from a system that fed from the flesh, high spirit. Wena ubuhlanjululu uhlanjwa yonke leminyaka uhlanjwa. Kusithiwa siyakubonisa, siyakuhlamba ukubana wena ungabi naqhagamshelana nalento singazange siyidale. Wawungabekelanga ixesha ebelingadalwanga, ixesha ebelifosiwe. You were marked to survive beyond the collapse of the system. Uba uyiboni lento ndithethayo, hayi mntana sekhaya, dlulela kwenye indawo, stroll through. Ubuwenzelwe into kubana njoba umakhwa kanje ukuthi uzuthi xa le system isiwa, wena you are going to thrive because you are here to birth the new ways of living. You are here to feed your soul and the soul of others. You are here to remember the soul contract. You are here to lead. Ukuhlupheka kwakho ibinge ngokubana awunanhlahla or ugqwalisiwe or ublokiwe na. Ukuhlupheka kwakho, it was your soul poking you, saying to you, you are here for more. Awuzelanga lento incinci apha. There's something bigger and more you signed up for. Your hunger was because your soul was asking for more. Ifikile ke ixesha lakhona. You were marked to survive beyond the collapse of the sad system. You are going to feel how it is to be a chosen one. The rewards, the alignment, the inheritance, soul over flesh alignment. Mntana sekhaya, lifikile ixesha ngoku lokugqwetha la mbuzo uye kuthi why me, uthi thank you for choosing me. Ndiza kunika upart 2 walento, ndikubonise ndikubonayo phambili okuza kunceda nawe uinveste iintwenka zakho ezizayo
kule soul era siya kuyo. Siya kwi-soul era ngoku, sikwi-soul era. We're not in the flesh era anymore. Family, all along, everything has worked out for you. Everything is working out for you. Love and light, family. Peace out. Peace out. Peace out, Mama. Peace out, baby.